La vie n'est pas un conte, ici le chaperon rouge se fait bouffer. La pomme était pleine de poison et Aurore a fait une OD. Maléfique s'appelle Marine, on a élu Claude Frollo. Alice est morte dans ses urines, dans ce monde tout va à volo. C'est la loi du plus fort, la loi de la nature humaine, c'est le plus faible qui a tort, nous ont appris les fables de La Fontaine. La vie n'est pas un conte de fées, mais elle se résume en quelques livres. De Mein Kampf à cette bible d'année, je crois que la raison ne sait pas écrire. Chez nous, pas de poudre d'escampette, les jeunes tournent à leur blanc. Blanche-Neige se fait un trait, le crack a tué Peter Pan. Les trois petits cochons vendent du shit au fond de leur maison de pierre. La belle a perdu la raison, la bête s'est cassée vivre ailleurs. Hansel et Gretel ont fugué, on ne les a jamais revus chez nous. La sorcière n'a pas de bonbons mais du cyanure. Le grand méchant loup rôde la nuit dans les rues du Tiécar. Des chaînes en or autour du cou, toujours coursées par les stars. La vie n'est pas un conte, ici tous finit mal. Ariel a rejoint la tombe, on retrouve son nom dans le journal. Ils ont arrêté Aladdin, il croupit au fond d'un cachot. Il a arrêté de croire à demain, comme Podane et Geppetto. Les 12 coups ont sonné, mais Cendrillon n'est pas revenu. Tout ce qu'on a retrouvé, c'est une pompe et un mot d'adieu. Réponse est restée dans sa tour, toujours pas de prince à l'horizon. Et Pinocchio attend toujours de devenir un vrai petit garçon. La vie n'est pas un conte, mais j'en retire une triste morale. Notre monde a pété les plombs, sans porter de gilet par balle. La vie n'est pas un conte, on ne sait jamais. Quand est le dernier chapitre, je dépeins une histoire bien trop sombre. Et sur ce verset, je me retire. Loin de la morale des proverbes, la vie n'est pas un conte, c'est dans la crise et le bordel. Soldera les cons, l'histoire n'est pas écrite, et tout reste à faire, à créer, à compter, à vivre et à parfaire. Loin de la morale des proverbes, la vie n'est pas un conte, c'est dans la crise et le bordel. On soldera les cons, l'histoire n'est pas écrite, et tout reste à faire, à créer, à compter, à vivre et à parfaire. Les chiens errants sous les croissants de lune et les étoiles, aucun tapis volant dans la nuit criblée de balles. Les portefaix n'ont plus la force, les fardeaux sont trop lourds à porter, et ils se multiplient tous les jours. Joueurs de lutte, clowns des rues, quittent la ville. Damas a déclaré toute résistance est inutile. De 1001 nuits de guerre et de sang, choisir de vivre sous les bombes ou sur la route des migrants. Il y a du sang sur toutes les dalles du palais, l'ex-jeune prince de la dynastie a avalé la clé. Les soldats illuminés d'un dieu criminel ont joué les libérateurs et massacré les rebelles, les civils et les autres. Sur les terres du désastre où autrefois on comptait la fortune sous les astres, la tisserande des nuits avait toujours sa morale. Mais que révélait de bon dans cette spirale infernale? Ni sortilège, ni magie, le feu ravage les jardins de la sagesse. Et les sages de tout âge, des périssent en cage, meurent décapités, même les mirages s'effacent dans l'horizon raturé. Et les couloirs humanitaires, entre deux tueries, les soldats ne sont ni des djinns ni des Illuminati. La triste réalité, loin de la morale des contes, le pouvoir et l'argent pour le règne c'est tout ce qui compte. Mes vizirs et vassaux finiront dans le même trou, et tôt ou tard tous les sultans seront mis à genoux. La victoire de Sherazade complètement accomplie, il leur a fallu attendre beaucoup plus de 1001 nuits. Loin de la morale des proverbes, la vie n'est pas un conte, c'est dans la crise et le bordel. On soldera les comptes, l'histoire n'est pas écrite, et tout reste à faire, à créer, à compter, à vivre et à parfaire. Loin de la morale des proverbes, la vie n'est pas un conte, c'est dans la crise et le bordel. On soldera les comptes, l'histoire n'est pas écrite, et tout reste à faire, à créer, à compter, à vivre et à parfaire. Mais pour moi, il est évident que s'il était parvenu à soumettre les hommes à ses volontés, c'est parce qu'il savait la puissance d'une histoire, peu importe que cette histoire soit la sienne ou pas. Mais le pouvoir du conteur